Lintshula modimo go lebala bukeng yela ya Jesaiah over Isaiah, Jesaiah chapter 30 from verse number 21 e balaga ka tsela yena. Isaiah o re ga e bolela o bolela mantswa o re ditsebe tša lena di tlokwa ka nthago ga lena gothwe e re tselaši tšeang ka yona le sefapoge ka go lenolotola le ge e le ga letsogo la ntsogohlo ke sepedisa ka ngwanešo e re ditsebe tša lena di tlokwa ge gothwe tšea ka tsela ye ka mantšu mangwe ditsebe tša lena di tlokwa ge modimo a efa the direction ya gore whether o tšea ka tsela ye goba tšea ka tsela ye ka mantšu mangwe go kwa motheeletše le go kwešiša goba mohlomongwe go theeletša le go kwa go bohlokwa ka taba ya gore ge re theeletša modimo o re fa direction ya bophelo e ka ba direction ya business ya gago e ka ba direction ya lenyalo whom to marry e ka ba le direction ya mošomo o hwetša le re hweditše ba go biditše di-interview tše šupago a o tse gorena o futše efe o ye ka efe mohlomongwe di ka nako ye tee you need a direction ya re modimo a go fe direction ya gore o tšee mošomo o mofeng ka lebaka la re ngwanešo go na le nako tše dingwe tše le re hloka direction mo bophelong re feretša re tšea di-decision according to the way rena re assessang dilo ka gona o tšea decision ka mokgwa o bonang dilo ka gona ge mahlo a gago a go botša goba nama ya gago e go botša yet re hloka go kwa modimo gore modimo a re fe direction ye right ye loreng e kgona gore thuša gore re tšee kgetho ya maleba re tšee kgetho ye nepegileng re sekebe ra tšea a wrong direction mo bophelong ba rena jale Jesaiah o re ga e bolela o re le tlokwa ka ditsebe tša lena ge go thwe tšeang ka tsela šile le sekebe la fapegela go la ntsogohlo le sekebe la tšea ka a wrong direction ka mantšu mongwe go na le nako mo e le gore mo bophelong ke re sepela re hwetša re ikhumane re le ka gare ga letsogo la ntsogohlo re tšere a wrong direction letsogo la nnyela goba la ntsogohlo goba a left hand e representa a wrong direction ye le gore ga motho a sepela ka yona nako tše dingwe o feletša le gore o ikhumana o le ka gare ga letsogo ka lesaete la letsogo la ntsogohlo ka lebaka la gore o swaba le nako ya go kwa gore na modimo yena o go tšeiša ka tsela ye feng nako tše dingwe re felela modimo pelo ka lebaka la gore re bona o ka re modimo o diega go dira dilo tše re di nyakang ra feletša re tšea dikgato ka borena wa ikhumana o le ka letsogo la ntsogohlo nako tše dingwe re felela modimo pelo in many ways nako tše dintši ge re nyaka decision re feletša re no tšea kgato ka baka la gore mohlomongwe batho ba rialo o hwetša le gore ngwanešo o nyaka go tšea course ye itseng wa itšeiša ke dikwi tša gago ka baka la di-friends tša gago goba mohlomongwe batho ba bang kgauswi le wena ge ba go botša ba reno ye monna go o ihumane o swere qualification yana awa go yo bereka o gola tšhelete ntši yet mara ga e tsamaišane le calling ya gago nako tše dingwe re hloka gore re kwa modimo you might find gore o ikhumane e le gore o dirile course ye itseng sekolong wa humana mmereko e le gore le tšhelete ya gona e no lekanela mara botsebotse you are there to serve a purpose a se taba ya gore modimo o nyaka go humiša a se taba ya gore modimo o go punisha it's because modimo o go išitše to serve a purpose go na le batho ba swantse ba fihlelle poleke yana yeo lengwe mo go yona go na le batho ba swantse ba fihlelle ba kgone go humana thušo because wena o gona tulong yewe ke ka lebaka le re tlhokang gore re kwa modimo re mo theeletše ga bolela a re fa direction ya bophelo ngwanešo re ka seka ra kgona go fihlela tše re nyakang go di fihla ra ba satisfied until re theeletša modimo rena re ya kae re tšea direction ye feng batho ba bangwe ba tsene ka gare ga dilo tše dingwe tše le goreng ga ba tse gore ba ka tšwa bjang ka lebaka la gore ba tšere di-decision without go theeletša le go informa modimo yes you can be prayerful o ka rapela wa ba modimo di a tseneletšeng mara until o kwa modimo rena o go fa direction ya mohuta mang you will never reach your destiny o ka no fihla ka mošomo o ka no fihla ka tšhelete wa huma but until we kwa yena straight a go botša a re e ya kua o tlo iša ke dikwi le dinama tša gago goba mohlomongwe le ditakatso tša gago mara at the end of the day you will never fulfill ye modimo a nyakang o e fulfill ka baka la rena batho most of the time ge re ya ka dikwi tša rena
re nyaka mo go beng bose, re nyaka mo go tantago, re nyaka mo dilo o ka reng ga di thatafale, re nyaka mo o ka reng dilo di tsamaya smoothly. Yet but plan tša modimo ke gore a re fe, a re iše mafelong a nyakang gore re fulfile, re tšweleletse thato ya gage, re thuše ba re tlhokang go our presence. Nako tše dingwe to be in that position a se taba ya re modimo o nyaka gore wena o phadime, batho bangwe ba tla ba kwa ka wena, ya mara modimo o nyaka gore o fulfill a certain purpose in that area. Go kwa le go thieletša modimo go bohlokwa gore ge re mo kwa o re fa direction, ge re mo thieletša o kgona gore tlhatlha, he will lead us in the path of righteousness. He will lead us ka tsela ye le goreng e lokafetše. He will lead us ka tsela ye le goreng ke ya maleba. He will guide us. A re tlhotlheletša, a re leada go tsela tše le goreng di gabotse. Rena batho ge fela re ka ba le tsebe ya go kwa. Bothata ke gore batho ga rena ditsebe tša go kwa, re thibile ditsebe tša rena, ra bolela ditsebe tša senama go kwa modimo ga bolela ka lebaka la gore nama le yona e na le language e bolelang. Yet modimo le yena o na le ka mokgwa a bolela le rena batho ka gona. Ge o e bala bukeng yela ya Isaiah, I think it's chapter 59 from verse number 1. Ke badile malobeng fa ke nyaka go e bušeletša. Isaiah chapter 59, re bala from verse number 1. E re tseba gobane letsogo la morena ga se le kopana, le le ka go šitwa ke go phološa. Tsebe tša gagwe ga di a thibana tša šita go kwa. E re le aroganya le modimo wa lena ka masenyi a lena. Se se širago sefatlhego sa gagwe ke dibe tša lena a se lekwe. Ntho e direlang gore rena batho le modimo re paledišane ke go communicator, in other words ke gore modimo o palela ke go kwa tše re di bolelago nako tše dingwe, ene ga a paletše ke go kwa tše re di bolelang a ka se kgone go araba. Ka mantšho mongwe re swantse gore ge re le badumedi goba re dumela go modimo, nako tše dintšhi re ipea gabotse le modimo gore modimo a kgone go re kwa le rena ge re bolela, ka lebaka la re modimo o tla araba jwang ge e le gore a se a ba a re kwa. E re le šitiša ke dibe tša lena. Ntho e širago sefatlhego sa modimo gore a se kwe tše re di bolelago goba a se ke a kwa dithapelo tša rena, ke dibe tše re leng ka gare ga tšona. Di mo šitiša gore a se kebe a kwa ge re ntše re mmolediša goba re rapela. The reason why re sa kgone go kry-a dikarabo go modimo, re ntše re rapetše nako tše dintšhi modimo a se a ba kwa ka lebaka la gore di be šitše. Go na le dilo di šitše re a di dira daily, go na le bogopoši bopele ga rena, e re bo šitiša, e re bo aga leboto, bo a tšhira modimo go kwa ge re ntše re llela mo go yena. So se kwa makala 10 years ka moka o rapela o sa kry karabo motheeletše. Nako tše dingwe se taba gore modimo wa bolela ga o mokwe, ke taba ya gore le wena wa bolela but modimo ga a gokwe, because there is a hindrance between you and God. Modimo ga a kgone go fitlhelela tše wena o di bolelang, modimo ga a kgone go kwa se wena o se llela mo go yena, because go na le leboto la diebe šitše di thibile e re di šira sefatlhego. So modimo le go ka bola ke go llawa diarelo tše ka moka, he can't even hear. God is so powerful, but because of our sins di direla gore modimo a ska ba fitlhelelwa ke dillo tša rena, and as long as a sa fitlhelele ke dillo tša rena, there is no way he will answer us. So taba kgolo ke gore ngwaneso ke gore go no re o morapedi wa rapela, it's not enough. We need to live a life that is pleasing to God in a way ya gore le modimo a kgone go kwa ge rena re bolela le yena. The reason why re sa kwagale modimo a sa kgone le go re bolediša is because of the life that we are living today. Maphelo a rena a kgahle modimo at all. That is why modimo go le thata gore a re bolediše. That is why go le thata gore modimo a re arabe, because our life is not pleasing at all. A re kgahle modimo felo ke ka baka le goreng go thata mma motlhago ke rea motho ya emele modimo a re botša gore na le godimo le reng today, because maphelo a rena ga a kgahle modimo at all. But until the day come mo e le gore setšhaba sa modimo re a sokologa, ra kgahle modimo. Remember the book of Thessalonians, not Thessalonian but Thessalonica, or ke eng re ke bala gabotse re ke nyaka ka speak.
Speak Chronicles, yes. The book of Second Corinthians, Chronicles or First Chronicles, chapter 7, verse number 14. You'll remember this word. If it's a chava saga se sibiditsweng ka leina laka, se ka ntsoma san rapela ba lahla ditsela tša bona tše kgopo. Modimo o re ke tla ba kwa ke le magodimong gomme ka araba dithapelo tša bona ka ba ka fodiša naga ya bona. Nako tše dintši di ka re le ka gare ga dillo, ka ra botlhoko, ka ra all these things, persecution, because a se se re fitlhella dinakong tša gore re sokologe. Modimo o nyaka go bolela le setšhaba sa gage. Modimo o nyaka go fitlhella bana ba gage. Modimo o nyaka go tlolla letsogo la gage fole go fodiša le malwetši a ba reng ga fole. Bothata ke gore re šitiša ke nthoši, the sin sebe sa lefase le e re se širetša sefatlhego sa Modimo. Whenever Modimo a nyaka go kwa gore re no bolela e no swa le go bolela o le tee ka lebaka la gore God cannot hear thapelo ya modiradibe. The book of Johana, ge o e bala from verse number chapter 10 from verse number 27, a re humaneng Johana chapter 10 verse number 27, re kona e re swaretše eng. Verse number 27, e re dinku tša ka di kwa lentšu la ka, gomme nna ke a di tseba mme tšona di a ntatela. Dinku tša ka di kwa lentšu la ka, go bohlokwa ge motho a ekwa. A se batho ba bakae ba le goreng ba re ke bona badumedi ba ba kwa go Modimo. Lebaka ke gore Morena Jesu bolla mantšhwa, dinku tša ka di kwa lentšu la ka, gomme tša re go kwa tša latela, le yena o re ke a di tseba. Rena batho re tsebana ka baka la gore re kopana dikerekeng. Ba bangwe re na le ka mokgwa re aparang go bontšha gore this is moaparo wa kereke ye itseng. Re tsebana ka tsela e gore re badumedi ka diaparo, re badumedi ka dipolelo, re badumedi ka sela le sela. But Morena Jesu o re dinku tša ka nna ke a di tseba. E re dinku tša ka di kwa lentšu la ka gomme tša latela. Ka mantšu a mangwe, as much as lefase le re badumedi mara re sa latele, re sa kwe, ke ka baka la gore Morena Jesu o re dinku tša ka di kwa lentšu la ka. Ge re sa kwe lentšu la gage ra le latela, we don't belong to him. A re ska ba ra ikaketša ka selo. Re ka no ba re swanela, re apere disutu, re ba file dithai tša rena, re apere diskeleto goba dilo tše ka moka le di-two-piece, re bethile di-Brazilian go ewa kerekeng. Ba bangwe ba apere diaparo tša bona tša mebalana ye itseng go ewa kerekeng. Ba bangwe ba sweditše ba e swedeng ka moka tsela e lebile kerekeng. But at the end of the day, dinku tša ka di kwa lentšu la ka ke a di tseba ene di a ntatela. Ke ba bakae ba e le goreng ba latela lentšu la gage, ke ba bakae ba ba reng go lekwa ba le latela ka lebaka la gore o di dinku tša gage di kwa lentšu la gage. Many people ba ipitša dinku tša gage, yet they don't follow, a ba latele. Ipotšiše potšišo rena o pilonga kae ngwane šo gona fago ka lebaka la gore as long as go na le Christians or believers tše dingwe di kwiša botlhoko. Motho go tšela gore o ipitša modumedi a tseneletšeng, mara many times he's against everything ye Modimo a e bolelang. O ipotšo na o nkwa mohuta mang. Ke rata mantšong Morena Jesu wa boletše a re a se dinku ka moka tše e le go tša šaka le. Re a tseba re phofolo ngwe le ngwe ngwanešo re idiela lešaka. Ge le gore motho a gotšeng ka gae mo e le gore ba rua, you will understand what I'm talking about. Ge re na le dikgomo, re na le dipudi, dinku, diphoofolo tša mohuta o moso, re di direla lešaka. Nku e ngwe le ngwe goba phoofolo ye ngwe le ngwe ya ka mo gae ka mo e ka tsogile ile o robala ka next door for no good reason, unless ya pholo e sa ile go goela ka kua shekelela mo I understand. But as much as it's a feel safe outside, e tseba mo e swantšwe re yo robala gona. Ge diphoofolo e le tša ga molepo, ge o di gapa di tseba le lesoro la gona, di a tseba re gate ya gona šile re tsena kua. Mara Morena Jesu ga se di nku ka moka e le go tša šakale.
re tše dingwe a di a tsena ka mošako di šwatlhetše. There are people ba ile goreng they come to church but a ba tsena gabotse, a ba tsena ka lesoro go ne ka tsela e ba tseneng ka gona. That is why they don't even hear ga Morena Jesu a bolela. They don't listen because they don't understand the language of this family. Go hloka batho ba ile goreng ba tla tseba the direction and the procedure ya go tseba na mo modimo re tsena jwang. Morena Jesu o re go a gona motho ya ka yang go tate ge se ka yena. There is no way in which you can go to the Father except by him. O swantse o tseba gore mojako ke yena. Ge o sa tsene ka yena ngwane se tseba gore nto o e dirang o sa le go ipheletša nako. Jesu, he's the door. Ge o tsena ka yena ngwane se o tsena, you become one of the family member ya bo modimo. O re botlhe ba ba mo amogetšego ebile ba dumetšego leineng la gage o ba neile maatla a go bitšwa bana ba modimo. You become a family member ya family ya modimo. O bitšwa ngwana wa gage. Go bosukudu go humana le gore modimo le yena o preka ka wena gore my dear son or my dear daughter. Ke ba bakae ba le gore mpelong ya modimo o bolela mantšwa o re ngwana wa ka ya rategilego. Ba bangwe re ipotša gore modimo o bolela mantšwa yet modimo ga gona ntho a ka prekang ka yona because a re a ba ra tsena ka lesoro re šwatlhetše. Motheeletši a re tseneng ka lesoro. Morena Jesu o bolela mantšwa gore ke nna tsela, ke nna nnete, ke nna bophelo. A gona ya ka yang go tate ge se ka yena. Lesoro le gona le swantse re tsene ka lona. Mara batho ba bantši ba kgetha go tsena ka di-patches, ba kgetha go tsena ka mašobana, ba kgetha go jampa le mo le goreng ga go tlhokege. Yet Morena Jesu o boletše mantšwa a re mara fela dinku tše re no di lesa tša fula le tše dingwe ka moka. Bothata bo tlo fihla mafelelong. Ka letšatši la bofelo ke mo e le goreng o bolela mantšwa gore dinku di o separatiwa le dipudi. Ka mantšwa mangwe ge puno e fihla mabele a yo separatiwa le sekoro. Ipotšiša gore na ge Morena Jesu a yo sefa wena o wela kae. Se ka ikhumana le gore o tlo re go mmotša wa re gape ke be ke ya kerekeng. Remember gore I was a committed member to that church. It doesn't matter. You don't even care gore na o belong to which church. What matters gore do you belong to this family now? O tlo mmotša wa re Morena Jesu ge ke be ke attenda each and every prayer session ya beke ke tsena Monday to gore nna ke be ke lofa fela ka mokibelo mohlomongwe ke sa ikerekeng ka mokibelo fela ke tsare Monday ke prayer to prayer ke di-practice tša dingengana ke dilo tše ka moka re a rapela re dialo tše ka moka Sontaga ke nna wa mathomo wa go fitlha kerekeng. Mara potšišo e tla ba gore na have you ever accepted Morena Jesu jwale ka Morena le mophološi wa bophelo ba gago na? O bolela mantšwa e re ke go reminder of these words. Mantšwa a boletšeng ka Baebele o a kwe gabotse motheeletši. O re go botlhe ba ba mo amogetšego ebile ba dumetšego leineng la gage ba neilwe maatla go bitšwa bana ba modimo. Morena Jesu o bolela mantšwa in the book of Romans, buka ya Baroma e bolela mantšwa mongwe chapter 10 verse number 9. O re ge motho a ipolela ka molomo wa gage ebile a dumela ka gare ga pelo a bolela a dumela gore Jesu ke morena, a ba a dumela gore modimo mo tsošitše bagong, e re gomme motho o tlo phološwa. Bothata ke gore re nyaka go ya legodimong ka shortcut. Re nyaka go ropa modimo re amogele ka mokgwa rena re nyakang ka gona. We don't want to follow him, we want him to follow us. Re modimo rena re a ya o tla re humana pele. Yet modimo re no, before you can go a re thome mo. You can't go o sa tsore na o ya kae. O hloka nna ke go fet the right direction. That is why go na le batho ba bangwe ba ile goreng they are going to church. Tomorrow you will find them somewhere because they don't understand. Ba kwešiši ka lebaka la gore ba no ipotsa go ba modumedi ke go no ya kerekeng as long as modimo a recorda legodimong gore kerekeng gona o ile but bophelo a ba bo tšea lešedi. It's very important when you understand that to be a Christian is a character. To be a Christian it's a lifestyle. It's not just ntho go gabisa gore
ba bona o kare wena o lokile ke ntho ye le gore modimo o nyaka relationship le gare ga gago le yena o nyaka gore each and every day a be le mokgwa o le gore o communicate le wena o bolela le yena o bolela le wena ke ka baka le le goreng bana ba gage ba mokwa dinku tšaka di kwa lentšu laka gomme tša latela ene o re wa di tseba ge le gore wena o kipoditšeng tšona e re go botša be careful of the end because ka judgment day the word of the Lord says he will separate o thoma o sefa tša gage dinku wa di tseba ge le gore o ipoditše gore wa go tseba mara o se wa tsena ka lesoro o tlo makala o šalela ka ntle yaba painful yaba you wasted all your years o ya kerekeng mara o sena kwešišo ya ntho o e dirang a re fihlelleng ke go mo nyaka personally re mo tsebe re mo kwešiše re mo rate re mo thankele personally I don't want to find myself ke le ka gare ga group ke dira dilo ka baka la re batho ba di dira but I want to do things because modimo o mpoditše gore ke di dire o se ka ba dira dilo because when you are just a follower do things because you understand what you are doing allow the Holy Spirit to teach you his ways o tlo kgona go mo kwešiša wa mo rata wa mo phelela ke yona tsela e le gore modimo o nyaka gore re mo phelele ka gona the last chapter the book of Deuteronomy chapter 13 from verse number 4 the book of Deuteronomy chapter 13 from verse number 4 re go rena Moshe yena o duletše ke eng chapter 13 ya Deuteronomy re ilo bala from verse number 4 e bala ka tsela ere le latele morena modimo wa lena le boife yena le hlokomele ditaelo tša gagwe le kwese a se bolelago le mo direle le mo gomarele le kwe se a se bolelago batho ba bantši re a phela mara re tlhoka go kwa se modimo a se bolelago batho ba bantši re a kerekeng re badumedi re tlhoka go kwa se a se bolelago ke ne bonnete ba gore batho ba bantši ba ba šetše ba lemogile my preaching score some of them o ka no hwetša gore monno wa ka re o against kereke I'm not like that I value church more than everything remember I've realized gore there are many listeners ba ile gore ke di church goers go ntse ba bitša gore ke church goers motho wa go no ya kerekeng but don't understand the procedure listen to this morana Moshe bolla mantšo mongwe o a ruta ore le thieletše morena modimo wa lena le molatele le moife a bola mantšo gore le thieletše se a se bolelago jalo bothata ke gore mo ba bolela le batho ba ile gore ke ba modimo a bolele le ba dira dibi a bolele le batho ba ile gore they curse God outside there o bolela le batho ba ile gore ba re bona ba ke bana ba modimo yet they don't understand things he had to teach them gore thieletšanse le latele modimo le moife o ka se boife modimo if o sa mo amogela o sa mo dumela there is no way o bolala le batho ba ile goreng ba ya kerekeng mamohlao o bolala le batho ba ile goreng ke ba rapedi today o bolala le batho ba ile gore ke ba dumedi rena ba dumedi people who believe ba ile gore ba re bona ba kgethile tsela ya gage o ba ruta taeloshi o re mara bona le latele morena modimo wa lena ska ba latela anyone else ke yena a tla go find the direction ke yena a tla go bontšha tsela ya go fihliša mo nyakang go gona a re le moife le kwe se a se bolelago ntwa botlhokwa ngwane sho ke go kwa ka lebaka la gore ba Israele ba fihle Kanana e ba tšere nako e ntši ka lebaka la modimo o tsebile gore batho bale ba na le pelo tše di thata ba ne le bothata ba go kwa today re na le batho ba go ba le problem ka taba ya go kwa reason e le gore re na le dilo tše re di kwang ka kwa ntle ka kwa when it come to the word of the Lord re thoma go ba le di question gore mara ke nnete that is why go fihla Kanana you will reach your destiny after a long time because whenever modimo a offer direction o ba le di question tša gore na mara e le gore modimo taba e o e kgonthišišitše re question modimo whenever he speaks because a re tshepe selo se a re tshepe ntwe a re botša go yona modimo gore ya kwa
o ba le di-question why modimo swantse ke ekwe because na according to the way ke bonang dilo ka gona because people today they are so intelligent even to question God batho ba tlalefile kudu le go questiona le modimo ge a bolela ke ka baka la le reng many times you will understand or when it comes to education I always has this thing ya gore mara because there's no way we have to do things that is against the will of God. Modimo ga bolela a nyake any question o nyaka obedience batho ba go obamela no question just do it because whenever you do it modimo he's guaranteed or he will protect you he will provide you ka lo jo tlhoka batho ba ngwe re a botsa modimo ke tla ya bjang ke sena koloi modimo ke tla ya bjang ke se ya ba ka nyala modimo ke tla ya bjang ke se ya rutega ke tla ya re questiona modimo re mo fa maemo re etsetjara maya ga modimo mo tjare wena ke go kgethile o sa le ka rapopelo ya mmao ka ordain as a prophet to the nation mara Jeremiah o sa no ba le ditauto le dipotšišo wa mo Roma o re ye mo go batho ba because e re a gwata molomo ya gage a mmotša mantšwa yet o sa no ba le dipotšišo gore mara morena nna wa ntse ba re ke sa le o monyenyane kore there are always things that rena batho re di fa mabakana a re fa modimo re trya go escape from the direction ye modimo a re fang yona or the purpose morero mara mo motlhake lebaka this is the day that the Lord has made and modimo o nyaka gore re mokwe re kgone go fetoga the nations today ya suffer because batho ba bantši a ba sa ke phanako ya go kwa modimo le go molatela ba bangwe ba mokwa ba palla ke go latela today is the day re ilo rapela re modimo re bule ditsebe tša rena tša semoya nama ina le ditsebe kwa everything but tsebe tša semoya ngwana ešo ge di thibane le ge modimo a ka goeletša bokakang bothata ke gore re ka se mokwe nako tše dingwe re mokwala gole ra se mokwešiše but today is the day modimo nyaka batho ba batla go mmatamela ba kgauswi le yena ba re ge a bolela ba mokwa modimo a re batametše kgauswi le yena o bolela mantšu a mongwe in the book of Malaki e re e tlang go nna gomme le nna ke tla tla go lena nako tše dingwe modimo o emetše kgato ya rena batho gore re mmatamele before yena a tla re batamela God is always ready for everything the problem is us rena batho e ka ba ile ka moggo re phelang ka gona e ka ba ile batho ba re phelang le bona e ka ba ile di-family tše re tswaletšeng ka ra tšona e ka ba the church we attend e ka ba whatever nto ngwe le ngwe e beng kgauswi e le goreng ya go influencer e ka ba the cause ya yona we don't know but you know wena wa tseba ngwanešo but today ke letšatši le morena a tlišitšeng phološo ye re nyaka modimo o nyaka batho ba e le goreng ba tla re modimo re tlhoka go gokwa nako tše dintši re a goeletša re a rapela re a nyaka re a lla mara problem ke gore we never gave you a chance ya gore o re fe direction nako tše dingwe re feletša re no gore go a swana ke gale ke rapela yene ke yona yene wa humana šitšo tsene ka gara ona se kgone go tšwa gore o tšere decision e wrong because o bile fast o fedile pelo today le fase le re fa competition ya dilo gore batho re thoma go nyaka dilo ka senama even batho ba rapela re thoma go ba le this thing a re sa ba patient enough re thoma go ba impatient re bona ka re modimo o tšea nako re nyaka dilo tše di fast and at the end of the day Satan o wina dipelo tša rena ka lebaka la gore o re swara ka dinyakwa tša rena God knows your needs o tseba dihloko tša gago and God is ready to supply all your needs the problem go gore you should wait patiently on the Lord go fihlela tšatši le a go fa tše wena o di tlhokang thieletša I pray with all of my heart gore modimo a ka re fa tsebe tša go kwa ra mokwa ga bolela o tlhoka direction ya modimo fela ga o tlhoke selo mo lefaseng batho ba bangwe ba lla ka unemployment ba lla ka tšhelete ka a o tlhoke dilo tšeuwe o tlhoka direction because I know and I believe gore one word from God can change your life forever ke a tseba gore modimo a ka no go fa lentšu le le tee a go fa direction wa ba obedient to it your life is changed forever o tlhoka go tšea kgato ye modimo a go botšang gore o itše because motho a swantše a fetoše bophelo ba gago o modimo a mo kgethile o tlhoka gore wena o kwa tsebe ya gago modimo a no e ya kua
you will meet a man or you will meet this person, and this person ke ena lore ke gala a emetse go kopana le wena. Bothata shibu ba thieletša ke gore rena batho re tše di-direction tše re bona o ka re matlho a re botša gore kua go a berekega. E re ko botša mo wena o bona o ka re dilo di tsamaya gabotse ke mo e le goreng ke mess, and gona kua go nyatšang o bona o ka re it's a dry place ke mo e le goreng dilo tša gago modimo di fihlile gona. Sekwa ba nyatša dilo ka matlho a gago. Bibele e re ga rena ga re sepele ka go bona, re sepela ka tumelo. Tumelo ke go dumela modimo le ga go iša le gana teng mo le goreng go a fisha, ga gona metse, ga gona sehlare, ga gona dikenywa, but batho bile ba go discourage ba re monna you know gore kua go a hwiwa but yet o nyaka go ya. Faith go ba stubborn, wa no dumela gore kua e ntše le re ga go berekege mara modimo re ke, and I know gore modimo a ka sentatlhetše I'm going to that place. Batho ba tla go duma o e tšo bua o swere dijo tše di monate, bona ba ipotša gore gana kua ba yang gona ke mo go jegwa ba re ra o kgonne jwang ka re we know gore batho ba ba yang kua they don't survive. How did you survive? What is because modimo ke išitše ke modimo. God called me to that place. We need God. Ramtoka in our lives, in our education, in our workplace. We need God in our families. We need God. Re tlhoka modimo. Direction and tongo le ngwe mo bophelong re tlhoka modimo. Except modimo a ga ntlo ba ri ba yona ba itapisha ka lefela. Whatever ye we establish mo bophelong, as long as o buile modimo ka ntle, you are wasting your time. God want people ba loren ba tla mo fa attention ga bolela ba kwa ba obey and ba kgona go fitlhela their destination. Destiny ke ntho e le goreng batho ka moka re nyaka go fitlha, and we want everyone to go there, but the problem gore modimo o lebeletše kwa botlhoko ka baka la re batho re tšea ditsela ka mekgwa ya rena without even consulting to him. Ke ilo rapela o ka re modimo a ka re thuša, o ka re modimo a ka re ekwa today, o ka re bophelo ba gago bo ka fetoga mmamotla. Ke ilo rapela. I was speaking to everyone gore whether you are a believer or not non-believer, the fact of the matter ke gore o tlhoka tsebe ya go kwa. Modimo o bolela ka metla, and bothata ke gore na batho ga re thieletše. We are going to pray. Papa ka lebitso la morena wa rena Jesu Kriste mophološi wa maphelo a rena, modimo a ka setšhaba sa gago se thieleditše, modimo a ka letšatšing la lekgono o re rutile ka taba ya go kwa le go thieletša. Modimo a ka we missed a lot of opportunities because of our disobedience. Re missitše di opportunity tše dintši modimo a ka tseleng, but we know it's not too late because wena modimo you can turn around things tša re favor. Ke rapela mang le mang modimo wa ka today, re a itshola modimo wa ka today because of dilo tše e le gore re sepetše ka re ga tšona ka baka la go se thieletše ga rena, ra se go thieletša, ra se go obamela. Modimo wa ka re fe ditsebe tša semoya tša go kwa ge wena o bolela. We pray modimo wa ka ka leina la morena Jesu gore re tswalelela ditsebe tša senama channel gore re sa obeya this flesh. We pray gore modimo wa ka whenever you speak we will listen. In the name of Jesus Christ our Lord. Papa ke rapela ba thieletše gore modimo wa ka ba kwele molaetša, modimo wa ka ba fihlelele ka lebitso la morena Jesu. Modimo wa ka ba bangwe ba ikana dipelong tša bona gore ba tla go batamela, le wena o tshepišitše gore o tlo ba batamela. Modimo wa ka we want to hear from you. Re hloka direction malapeng a rena, re hloka direction dithutong, re hloka direction mešomong, re hloka direction modimo wa ka even in our businesses. Re hloka direction in our character, in our life. Gore na papa dilo di fetoge jwang, re hloka go kwa wena. And modimo wa ka re a rapela gore modimo wa ka re sokola dipelo tša rena gore we are turning modimo wa ka against all the odds modimo wa ka tše re di dirile le lefase le. Modimo wa ka re tlala ka moka dilo ka moka tše le re ikanne ka tšona, re gafela go wena ka dipelo tša rena ka moka gore modimo re sokolle re kwe ge o bolela. In the mighty name of Jesus Christ our Lord. Ke rapela ba lwala modimo wa ka re ba fole malwetši ya bona, ke rapela ba hloka gore modimo wa ka ba khumane go ya le ka ditlhoko tša bona, ke rapela modimo wa ka le ba nyaka mešomo, ba nyaka manyalo, ke a rapela ka lebitso la morena Jesu. I know gore modimo wa ka there is a place modimo wa ka ye le gore o e dirile for each and every one of us, and modimo wa ka that place re hloka go kwa wena o bolela gore re kgone go fitlha gona. We pray gore modimo wa ka le lentšu le le tee modimo wa ka le enough
go bolela le maphelo a rena. We don't need a word every day. Modimo wa ka gore re be re feletse re tlhakatlhakana. We need a voice from you, God. One voice. It will turn our life forever. Lord, we pray in Jesus' mighty name. We bless you, God. In Jesus' name, amen.